No nii, latika püük Viljandi järvel. Keerame kemüüse kokku, salmo latika sööt. Nii, tükk aega kergitas korki ja on otsas. Jop. Oi. Mis sa arvad, kas on linask või latikas? Mina arvan, et on linask. Sest linask on siuke, et pinda ei tule. Ja see on päris korralik kala. Ära tõmba kinni, palun. Ujuks lahti. Linask. Oi, kui ilus linask. Oi. Ei ole vaja. Sidurit tahtsin võits vähemaks panna. Suurel linaskil on kõva jõud ikka. Ma räägin, see kala ei taha põhjast üles tulla. Opsti! Kus on rais? See on nüüd pooleteist kilone linask. Võib-olla isegi rohkem. Korralik ju! See on tõesti suur, kurat. See on seal 1,7 juba äkki. Ahi värki. Öövussi peale number 1 kongsuga. Suure latika kongsuga. Noot! Järgmine lihask tundub. Jah. On küll. Vistis see on natuke väiksem, aga kõik nii suured ei peagi olema. Tere linask! Mõõdus linask. On küll. Ilus linas poiss või tüdruk. No nii, kolmas võtt. Ja olemas. Oi, suur jälle. Suur. Oi. See on veel suurem kui see esimene. Ei taha üldse üles tulla. Oi, kui looka tõmbab ossaraisk. Ei ole vaja. Samasugune jurakas, natuke veel suurem. Ei tea, 2 kilone on ta küll vist peaaegu. Mu rekord ongi suht täpselt 2 kilo või 2,1. Ei, 2. Ossa raive, jah, see on päris korralik kala. Korralik linaski. Ma arvan, sõike pea 2 kilo. 1,7 kuni 2. Vaatan kodus kaalun. Väga ilus. Ussiga ikka. Mine sõprade juurde. What the fuck?
Sussu raisk, see on suur ikka. Oi, nii. Noh, ma keeran sellega selle tiibu peale siis. Ei ole. Kilo 655. Väga korralik linask. Vaatame teise suurega. Kilo 470. Teise kilone. Ja see on siin, ma arvan, suts alla kilo. 900 grammi midagi. Oi, ka nulliga. Oi, ei olnudki. 600-700 grammi. Nii, korralik kalana. 1,6 kilo. Polnud ammu linaskid käes hoidnud. Ma arvasin, et julgelt siuke kahene või kahe poole. On küll. Jop. Latikas. Õhtul linaskid hommikul latikat. Sükke väike latikas. Jah. Jälle latikas vist. Aga jälle mitte suur. Samasugune. Natuke väiksem isegi vist. On suutsuke suurem vä? On. Oho, kuule, see on ilus latikas. Jaa. Ossa pagan. Rahu, rahu, rahu. Jah, see on juba viisakam kala. Ja suurem latikas on alati ka juba kollas värvi veids, et ta ei ole enam täitsa siga all. Jop, see on suurem. Oi, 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 see on päris suur. Kui see latikas on, siis see on väga ilus latikas. Miks ma arvan, et see linask on? Ei taha üles tulla. Linask, jah. Oi, oi, oi.
samasugune nagu eile ju. Yes. Vaat, siuksid kalu püüame siin. Oi, oi, oi. Mine räägi latikatega juttu. On küll. Latu. Enam vähem normaalne latu. Umbes nagu see teine suur latikas vist. Nice, no. Väga nice. Tuleb korda mööda mõlemad kala, mida vajavad. Plump. Ma tõmban. Sellepärast ongi imelik, see on roosärg. Ise ennast üliluus kala. Mine. On küll suurem. Jah, see ei ole sõrg. Päris suur. Mida pärselt päris suur? See on kõige suurem kala, ma arvan, eilse tänasega kokku. Holy shit! Linask! Oi, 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 oi! Et treppi taha kinni ei läinud. Jälle samasugune! Mida kala püükina. Ja jälle teistmoodi võtt linaskil. Üles, alla. Täpselt nagu särg. See oli ka nii korralikult kinni õnneks, et ma ise kättegi konksuna. Ilus. Väga ilus kala jälle. Osa väis, osa väis. Oi, ja sai minema. No jah, mis teha? Aga see on pohvi, ta läks siin ees. See teistele ei mõeta midagi. Midagi katki ei läinud, tuli suust välja. Jup, ai, see on särg vist. Ei tea ka. Natuke väiksem lihtsalt vist. Tõmbas eina ka. Ai, linaski ikka. Oh, ilus linaski ikkagi. Ei läinud.
Jess. Tuli ära ikka. No nii, nüüd saate rahu. No, viskame neile. Noh, siuke ilus viimane. No nii. Vaatame täna hommiku saagi üle. No, korralik pesumasin. Usurais. Ei kukku. Vaata. Nii, mis siin on nii palju, et ma ei näe lugedagi. Vaatame kalda peal. Kaalume linaskid ära, väiksemaks pihta, väiksem on 855, nii, ootame suuremad, kilo ja 75 grammi, see vist on natukene suurem, kilo 190, kilo 200 võimalt. Vaatan huvi pärast mõõduga. 42. Ka väga korralik.